Selamat datang kembali di podcast Balamak Kota. Hari kini awak akan mengundang banyak bintang tamu dengan background berbeda-beda. Yang pertama, ado Ipin. Nah, Ipin ko kabarnyo kanai tangan dek 10 urang dak rabah. Bah caritonyo, Pak. Silakan undang, silakan masuk, Ipin. Duduk dulu, Pak. Iya. Bapak, udah, Abang? Pipin. Pipin, ya? Ya. Tunggu sebentar dulu deh. Ajo iko ambo lambuak. Eh, ini sia nan kanai tangan kah? Ambo malambuak rangik, kalau ado rangik, ya, Bu. Oh, itu. Oh, itu. Sungguh kok manangani urang di ko, ndak, ya? Ambo kanai tangan. Oh, Pak kanai tangan? Ah, ambo kanai tangan. Tapi ndak rabah, ya? Ah, itu kejadiannyo kan lah lamo sebenarnyo. Iya. Bulan Oktober. Iya. Oktober. Nyo antuakan, nyo campakan ka dalam banda, nyo pijakan sakali. Kok Oktober dulu kah? Kini kan September, bisuak Oktober. Alun sampai berarti Oktober nan lalu. Nan lalu. Oh. Nah, itulah kejadian itu. Oh, itu kejadian. Ndak sadiah tu. Nah, jadi. Tunggu sebentar lu. Wak undang lah bintang tamu sado lu. Ah, deh. Ah, yang bintang tamu kaduo ko, backgroundnyo seorang hansip. Nah, inyo ko acok salah manangkok maliang. Oke, kita sambut Dok Ambul. Ah, aku je. Kau tak pernah masuk buat sorry kah? Iko dulu. Dulu, eh? Singkek sakali lah sekolah. Bilo awak kenal? Jan mangaku-ngaku kenal lah, jadi lah. Ndak, September dulu tu. September dulu. Lah, pikul deh. Lah, bintang tamu yang ketigo adalah seorang, apa nama, dukun, ya? Dukun. Dukun, dukun. Nah, dia kanai tangan lah kaba dek warga. Nah. Kita panggilkan Amek. Dukun, Pak. Dukun, Pak. Bintang tamu yang kaampek, amak-amak itu tatangkok manembak di minimarket. Yesus. Duo lai. Ndak, salasai nah. Sorang lai, sorang lai. Hah? Sorang lai. Rami bana undang-undang podcast tu, ndak. Biaso urang sorang-sorang urang undang podcast, ndak baduo. Muta lamak, muta lamak tu dia. Ko dukun ko ambo campak lah kalua. Bulu ciek mato ambo ciek. Ndak, ndak. Ndak bisa den pindah duduak dari siko sinan ke, atau baa? Ndak, ndak bisa. Ko untuak bintang tamu ciek lai. Ai, kalamaan diang se. Mungkin lah kamari duduak, jadi aku induak-induak siko ah. Agak apiak tu. Oh, jadi apiak sinan den suruah duduak kian. Den kalatiak dulu. Ah, tu ah. Ndak, salah, salah, salah. Apo, aku mulai modal lah cakak. Ah, bintang tamu selanjutnya itu anggota dewan. Ah, 5 hari karajo kanai pecat. Mayang. Ah. Den nanyo awak, awak tanyo dulu deh, ka pulang dari agiah. Tunggu sabanta dulu. Dibuka dulu acara. Oh, dulu tanyo surang lah tadi kan. Ah. Ambo tarakhir manjawab ko. Ha. Alun tantu kan ambo jawab dah. Yo, yo, buka acara dulu. Ah, buka, buka. Buka, buka. Jan ambo dulu tanyo. Ya. Baiklah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tak ado kopi ke ko? Acara, buek acara gadang-gadang tu ko. Kopi tak ado lah. Kopi. Kopi sadang mapasan lah, Pak. Oh, lain dulu. Ko fungsi buah kaleh jak dari lua nyo suruah dek tim. Yo, ka bali kopi, mah tim kreatif belum pulang mah tadi. Nyo ka bali kopi sabanta. Entah, nyo awak lah. Taruih, taruih, taruih lah. Nyo awak lah. Ah, yang apak kanai tangan, Pak. Cubo caritonyo, Pak. Kok sampai 10 urang manang? Ndak jadi, Pak. Tanyo dulu. Lah, iko, iko apak ko dulu. Apak ko sabanta dulu. Nyo baliak, buta mari. Apak. Masalah sepele. Iyo, Pak. Jadi ado urang monggok. Nyo salah apak ko, ah. Yo, ang danga lah ciek-ciek lu, ah. Salasai ciek-ciek lu. Den nak pulang lah, ngana. Ah. Ado urang monggok 20 urang situ. Iyo. Ambo lewat situ. Nyo tangani, Pak. Ya, makonyo inyo tangani ambo. Iyo. Ambo ndak tangan, ndak lameh juo kalang. Ya. Jadi, Pak, 20 urang? Ya, 20 urang. Ya. Ambo bawa ketapel. Ya. Bawa ketapel. Ambo ketapel lah kapalonyo salah surang dari 20 tu. Kan ndak ka sakik bana tu. Ah, batua. Ha. Wah, tibo siko ah. Badarah? Badarah saketek. ambo, adalah saketek nyo tangani ambo. Ah, itu nan ambo sasali. Padahal kan ndak kalah sepele. Dah, mau sepele lu, Pak. Dia kan lah bobek lah. Ni Pak katapel, ah, kapalo urang. Urang nak dong manga. Ko sadang acara podcast. Den undang dek urang beko acara podcast. Ah, ayo beko den ka sinan saketek lai lah. Telepon bisa mati sabanta lu. Ah, ayo beko lah, lah. Ko den duduak nan lah. Ah, tu masalah. Iya. Jadi nyo tangani ambo. Berarti Pak kalah di tangan ni. Ndak, tanang sa, Pak. Ndak baa. Ndak baa. Cuman muko ambo ko yo bangkak. Nyo kajadian lah 2 bulan yang lewat. Wak lah, nyo lah. Panjang bana, apo wak lah, nyo lah. Agus mantap. Ah, tu baa, Pak? Sudah, Pak? Sudah itu, ya. Taruih, payah mau marantau, singkat itu. Payah marantau. Lari, ya? Lari mau. Malu kan, tentu malu. Iya. Karena awak ditangani urang tu, itu kan sebuah aib lah tibo itu kan. Nak motor, Pak. Ha? Ndak. Nak mali urang. Ada di malu ada motor. Ah, Pak Ansip, eh? Pak Ansip kan salah manangkok urang. Ha? Salah manangkok urang, kan? Salah manangkok urang. Iyo, salah manangkok urang. Itulah hal biaso. Ya, Pak Dukun, berarti Pak Dukun kanai tangan lah. Tu saketek kan tanyo, eh. Ndak ado tanyo, bah, kok sampai salah nangkok, bah. Ansip kan manangkok urang karajo tu salah tu kan biaso sajo tu, kan? Ka dijajah mano? Iyo, kok ado lah, bagilah den batanyo tadi, apak sabalah tu panjang batanyo, banyak nyo tahu. Saketek den batanyo, cuman nyo panjang jaweknyo dinyo. Pi bagageh pulang. Pi Pak Dukun ko apo? Kanai tangan lah. Ah, jan ka den lo, ba sambui lah. Kiki ni, kena lah. Ba, den nambuang je lah ya, Dukun lah. Sabar, sabar. Ko kacau acara, Pak. Ko nonton rami, Pak. Awak lah ni sambui-sambui. Sabar, sabar. Eh, kamari sini lah, ya. Ndak, beko lo sudah, nyo rusak lah jiwa gua, ka den sakali ah. Ndak, nyo ndak baa, nyo lah salah nangkok urang tu lah biaso lah. Oh. Lah tahu den sakali lah. Jadi, etek manembak di po, di minimarket. Lah, iko manembak tu di minimarket lai. Nan nyo tanyo di urang kan, ang den. Yo, Pak Ansip tanang, Pak Ansip tanang. Yo, tanang, Sip. Ndak, awak sabagai Ansip lah, urang maliang ko naiak apo awak di. Ah, nak maraso galeh ko tibo ka pangka karaman ang tu. Ndak, ndak, santai, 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 santai. Ah, jadi baa tu, Tek? Yo, den pagi pai balanjo, rencana pi tabao dek den. Padusi tu, ni, kicik den maliang. Terus Tek bayia tu? Eh, dah. Sudah mejaknyo. Nak padusi lah ni. Sabar, sabar. Tabao iyo agak banyak lah tabao. Bara, cukup. Den rencana pai baliak kin duo nyo. Tapi tabao ado agak anam pasang. Tabao. Anam pasang tu ndak babayia dah? Ndak ado pitih nan, ndak ado pitih nan duo nyo. Yo, kalau ndak ado etek pitih tu, logikanyo manga etek ka dalam minimarket tu. Tapi ndak ado pitih. Pai balanjo, kan tabao dek den ndak maliang den tu. Pindah ka apo, eh? Kalau ado karajo lain salain maliang. Yo tu. Ibu dewan, yo? Yo. Ibu dewan. Tu 5 hari karajo apo kok kanai pecat, sen? Yo. Yo, masalahnyo? Kan yo, pecat soalnyo. Yo, tantu ado sabab lah. Yo, kanai pecat, sen. Kanai pecat, yo? Yo, Bu Dewan bangang lah, ndak ado masalah kanai pecat, sen tanyo lah. Tu baa awak nyo pecat? Yo, bialah, yo, nah, yo kanai pecat, kanai pecat, pecat mau nah. Tu urusan urang, biasolah. Biaso tu. Ndak, etek ko manyorong-nyorong kecek urang, sen ndak tadi. Nyo kanai pecat, jan nyo kanai pecat nyo. Ah, baiklah pemirsa, singgan sinan dulu podcast awak kini ko. Ah, banyak dapek inspirasi dari teman. Eh, tu ko batutuik se lai, Kak? Iyo, labiah jan, Kak. Tu kan saketek tu, se kami batanyo, ah, guno kami datang kamari, Kak? Yo. Iyo, tapi rami, Kak. Ndak pandai ambo acara ambo, dah. Iyo. Jadi, ambo ditangani urang tadi tu, nyo arak ambo ka balai. Iyo, cuman acara labiah. Ha? Labiah, Pak. Labiah acara, jan batanyo jan lai. Iyo. Tantu ambo uraian saketek. Masalahnyo kan masih ado juo bau. Alun ambo diimpok tang karambia lai. Ambo tapijak kabau ambo, banyak lai ka musik tu, no. Yo, dah, lu lah basalasaian kain nan tabawo di den tu lai dah. Sendak sampai-sampai ka ujuang ni batanyo tu. Yo lah, sampai kamari tadi, Tek. Ka baranti dari karajo. Itu nyo karajo nyo, Tek, yang ndak nyo jawek asa aponyo, nyo sampai baranti alasannyo. Jadi, yo, baa awalnyo awak kanai pecat surang tu? Yo, tantu ado sababnyo kanai pecat juo, bah. Iyo. Yo, kanai pecat tu baa awak ka manjawab? Basalah se nyo tak ado mah. Jak tadi ko basalah lah, iko ko basalah lah sado. Yo, dek kanai pecat dek ah. Tu tantu itu dah manjadi masalah dek itu, dek ah. Tapancia bana urang. Tu masalahnyo di ah. Den apo niko? Ndak ado masalah dah. Untuak tanyo gadih dari den. Ndak, ah. Ah, jan lah sambuik-sambuik lah lemuang kadai gadang bali matuang tu kan. Ndak, ndak. Dak talok lah dah dari rumah tu dah. Ndak, iko anggota dewan tu nak mangalatiak dah nah. Iyo. Yo, bagus inyo lantiak, weh. Ndak padusi ka dilawan dah. Nah, oi. Yo, barek kanai pecatnyo tu, itu yang manjadi masalah kini. Barek kanai pecatnyo. Yo, ndak lo tahu kalau kanai pecat. Ah, nyo ndak tahu ah, nyo kanai pecat dah, ha. Ndak padusi dibawa-bawa bacakak dah, nak malangik-langik. Nyo anggota dewan, wakil rakyat nyo, contoh. Kok anggota dewan tu ndak lah paralu padusi tu ka dikarek-karek. Oh, mantang-mantang nak mati kanai tangan tu. Ah, tu bah kurang sanang dah. Bahaya tu dah kali ya. Bahaya. Kita panggilkan Amek. Urang mancari heran sajo tu. Dia main pro nak baru, kalah tu nak baru. Jangan sampai ni. Kau tapak itu lah, Mak. Ya Allah. Ayo. Amin, bagus. Tapi bawah sekali. Itulah banyak berlebih. Hah? Itulah banyak berlebih. Insyaallah. Cak biasa. Action. Jalan tak. Kok dukun ko ambo campak lah kalua. Apa yang mana itu? Enggak, sabar, Pak. Sabar, Pak. Sabar, Pak. Apa, motor tak nak main semua? Ndak bisa ado yang ndak pindah dari inyo, ndak bisa ado yang senang hiduik. Ndak, Pak. Lah, aku mau jawab, apa? Iya. Senang-senang hiduik. Ndak, Pak, cakap lah. Mau deh. Tapi tunggu dah, sudah, sudah. Sudah, dah. Ndak bisa lah pindah sekolah, senang-senang sinan. Ndak apo, baru setiap lapis dah. Jangan bentuk tunai cantik. Ambil tetap dia tawa saya. Bang, Bang Mat. Jan tinggi-tinggi lah tangan abang. Dah nambuang lah paja ko. Kan nak mambuang urang. Nan dukun lagi lambung. Oke. Ambo isi lah tu, ambo katapel kapalonyo di balakang, kada ka sakik bana. Kada ka sakik bana. Oke, oke, oke. Oke. Salah manangkok urang. Iyo, salah manangkok urang. Itulah habis tu. Iyo. Apa dukun? Indak, kau saketek samo tanyo ah. Masih bincang tak tadi, saketek samo tanyo. Lah, sagaik iko manembak tu di minimarket lai. Tembak e gigi aja lai. Tabawa je.